message this morning. He say anything me I wan do with the money, make I go do, he no dey collect. Nice one. I appreciate. The problem end there running. Because during the period wey you take talk say na 20,000 you bring come for me, emwa ne uwẹ tama ya fẹfẹ, ẹ i ya ghi ye zẹ igho ye uwẹ vbe ẹghẹ na, ugbẹn so eni bun vbe ye gba ruẹ nẹ vbe ogho khin, iran wa unfollow ruẹ. So ẹ i ya ghi rẹn wẹ 5,000 naira u rhie gun mwẹ wẹ phone odẹ mẹ. So because of that one, ya ke iwinna rre, ya rhirhi ke iwinna rre wan. Maybe I go from there, ya ghẹ ẹghẹ na ya rrọọ, ya si te. Ẹghẹ a ya rrọọ, ya si te. But ẹghẹ ma na rrọọ, I mu okọ kha khuẹ. I mu okọ kha khuẹ. But emwi ọkpa ni do clarify Enogie. Ọ gberra boundary. Evba nian na tama rẹn wẹ mẹ tobọ imẹ mẹ wa re boundary na, ẹ tọkpa ni kẹre. If Enogie pass boundary, na then you go for know say yes, na MC Happiness be boundary, na ẹ tọkpa ni kẹre. Mẹ wa re boundary. Wẹ ne ọ wa gbe vbe territory ọghẹ. Ọ kevbe cross, ọ kevbe, ọ ma na vbe make entry. A problem khian vbe ye a nọ nẹ. Are you getting it? A problem khian vbe ye a nọ nẹ. But for the now, ọ wẹ igho ni, ọ wẹ ne I ya ru emwi ne ọ rhirhi khọn mwẹ. Ọ wẹ ne I ya ye igho ni ya ru emwi ne ọ rhirhi khọn mwẹ, ne I ya rhie ye eke ne ọ rhirhi khọn mwẹ, ọ ma kan rẹn. But eke ne a sua ke suẹn a sua wẹ ne Enogie. Eh? Eke ne a sua ke suẹn a sua wẹ. Ọ wẹ mẹ ọ ka sa agbọn na khẹ wẹ irun ya gbe iyan. Ọnii na re ugbọ ọmwa, ugbọ ọgbungbo ne obọ gbe vbene uwẹ ye. Are you getting it? A parable ne u make ni, de ni correct wẹ, Enogie. Uwẹ mẹ ọ ka sa agbọn na khẹ wẹ, ẹ i irun ya gbe iyan. Ọnii na re ọgbungbo ne obọ gbe, ẹ i irun a gbe iyan vbe ugbọ ọghẹ. Are you getting it? Ọgbungbo ne obọ gbe vbene uwẹ ye. Eh? Ọgbungbo ne obọ gbe vbene uwẹ ne Enogie ye, ẹ i irun khian gbe iyan vbe ugbọ ọghẹ. Vbene imẹ ye, imẹ na ọgbungbo, mẹ khian ziengbe ne irun wa gbe mwẹ yan. Iyan ni suffer akọ. So itan ni ma ma ne uwa fi ni, mẹ na Happiness, imẹ a do gha correct uwa, itan mwẹ nọ. Are you getting it? Itan mwẹ uwa fi. Ghe itan ghe parable ọkpa ne uwẹ use ne imẹ ban yan wẹ, mẹ ọ ka sa agbọn na khẹ wẹ, ẹ i irun ya gbe iyan, uhunmwu ne u ya diẹn mwẹ. Uhunmwu ne u ya diẹn wẹ, ẹ i uhunmwu agbọn, so rhunmwuda ọnii, ẹ khian ru mwẹ anything. Uhunmwu ne u ya diẹn mwẹ, ẹ i uhunmwu agbọn, uhunmwu dan ẹre nọ, so ẹ khian ru mwẹ anything. Mẹ ọ ka sa agbọn na khẹ wẹ, ẹ i irun ya gbe iyan. Ọgbungbo ne ọ ru a, ọ ziengbe ne irun gbe iyan vbe ugbo irẹn. Are you getting it, Enogie? Ọgbungbo ne ọ ru a vbene uwẹ ne Enogie ye, ọ khian ziengbe ne irun gbe iyan vbe ugbo irẹn. Vbe imẹ ye, mẹ na ọgbungbo, mẹ ziengbe. Osa ya gu mwẹ gbe ẹgbo ne ẹrrẹ do yan mwẹ ogo. Enogie wa mu egbe ma ni wẹ kpẹ ẹre nẹ nian mẹ a gbe yọ. You are so lucky this morning. Ọ kẹ mwẹ ya mu egbe nẹ, mẹ khian rhunmwuda vbene uwẹ ye nian, emwi uwẹ ne ọ ma sẹ mwẹ, I do ya wẹ eke ne I rhie I ghi yo. Ẹtin ne ọ de gu odẹ ma wẹ ne u fẹn miẹn eke la gberra. Let me tell you, you are just a noise maker and nothing but. Are you getting it? You are a noise maker. Eke ne uwẹ khua yi, a do wẹ na check ẹre, ugbẹn so a family wẹ, you will, a ma vbe ye recognize wẹ, te iran khu wẹ, iran re wẹ vbe egbe. So you can't compare your 100 step with another man 1,000 step. Wọn Enogie. Uwẹ 3 years ẹ ya diọn vbe uwẹ ne ọ rre Nigeria. Wẹ ọmọ ọkpa ne u biẹ Nigeria, 3 years ẹ ya diọn ẹn, erriọ ne erriọ khin. Your achievement ẹ i khian ya respect you. Ọ khọn nọ mwẹ already, ẹ na mẹ wẹ you are a baby investor. Are you getting it? Ẹ na mẹ wẹ you are a baby investor. Achievement you, ẹ khian ya respect you. I will respect you with your achievement. Are you getting it? Your achievement, ẹ i khian ya respect you. Ọ khọn nu kẹ na wa biẹlẹ, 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 biẹlẹ. Ọ khọn na kue miẹn wẹ. Have it in back of your mind that you are nothing but a noise maker. Wọn, a noise maker a wẹ khin. Ọwọ na digiọn, na digiọn, ọ ma gia rẹn ọdiọn ne ẹrẹ ki bros. Are you getting it? Wẹ a emwi ne uwẹ ya wegbe, ọ ghẹ kue wẹ wa vbe respect ovbi uwa, ọ la wẹ mẹ vbene ọnii ya dee. You keep your ewiliti parable to yourself. Ghe parable ne u zẹ ladian unu nian, ọ ma gba. Ọ sẹ sẹ mẹ na te a ya wẹ ovbi eghọn ẹghẹ vbe ẹdẹrriọ, ẹ nọ zua na Enogie ne ọ wa. Wẹ ne Enogie a ma mu wẹ, wẹ na wẹ uhunmwu ne uwẹ ya diẹn mẹ, ọ khian gbuẹ. Okay, uhunmwu ne epa Eddie Murphy ya diẹn wẹ, ẹ khian gbe uwẹ Enogie. Uhunmwu ne Pa Eddie Murphy ya diọn wẹ ẹ gbe uwẹ. Uhunmwu ne Pa Eddie Murphy ya diọn wẹ ọ khian gbe uẹ. Uhunmwu ne Lọlọ ya diọn wẹ ọ khian gbe uẹ. Uhunmwu ne Esther Talk Show ya diọn wẹ ọ khian gbe uẹ. Ma do miẹn na wẹ ne uhunmwu imọ, mẹ ne uhunmwu ọkpa khian, uhunmwu ọkpa khian gbe. Kẹkẹ wẹ ne uhunmwu emwa ni ru yan gban khian gbe. De ọmwa ne ọ ka sẹ emwi ru mẹ vbe ruẹ nian. Na na erhunmwu na ne ọ yo nọ rre, ọ ma rre, a ma wẹ na wa tie ẹbọ na. Enogie. Enogie. Osayẹdẹ ne ovbi agho. Na na erhunmwu na wẹ yo rre. Ọ yo ma rre, a ma wẹ na tie ẹbọ na vbene uwẹ ye. Ah! Emwa ya fẹfẹ ne uwẹ egbe kan ya fẹfẹ. Vbene Pa Eddie Murphy ru iyobọ nuẹn sẹ, etalọ ọkpa ma rrọọ ne u ma talọ. Vbene ọ ma mu uwẹ kue ye, uwẹ na rẹn wẹ iran ta ẹmwẹ Pa Eddie Murphy ne ọ ma ma, iran ta ẹmwẹ ọnrẹn nọkhọ. Ẹ ukpu uwẹ nọ vbene ọ ru iyobọ nuẹn sẹ, ne u ya wẹ iran ni a wẹ matter ni. Ọ ma mu uwẹ rhie ma gbe wẹ, wẹ na wẹ uhunmwu ne imẹ ya diọn wẹ, uhunmwu ne uwẹ ya diọn mẹ, uhunmwu wẹ ni ne ọ ma vbe ma, uhunmwu wẹ ne rrọọ ni. U na wẹ ọ khian gbe uwẹ, uhunmwu wẹ ni ọ khian gbe uẹ Enogie. Uhunmwu wẹ ni ọ khian gbe uẹ Enogie. Uhunmwu wẹ ni ọ khian gbe uẹ, in case if you don't know. Uhunmwu wẹ ni ọ khian gbe uẹ. Ya ziengbe, wẹ worry, wẹ wa ziengbe khẹ mẹ. Uhunmwu wẹ wa vbe ziengbe khẹ mẹ. A do vbe agbe na, a khian ise na da na Enogie. Ena da khian sẹ na. Uhunmwu ena da khian sẹ na. Imẹ mẹ wẹ, ẹ i so vbe azọn balọ egbe, which mean ẹbọ kun wẹ vbe egbe vbe iran na Enogie. Ẹbọ kun wẹ vbe egbe, ọmwa na mu wẹ, wẹ a fi unu gie Esther Talk Show. Ọmwa mu wẹ, wa tie ẹbọ ne Lọlọ Golden whatever, wẹ ni ye mwẹ ni. Ọmwa mu avbe ikhuo ni ru yan gban, iye mọ, iye mọ, iye mọ, wẹ a fi ukpẹ gie iran. I ma gu wẹ guan nodẹ nian, u rẹn the message, uhunmwu ne uwẹ ya di, uhunmwu wẹ ni, uhunmwu wẹ ni ọ khian tobọ uwẹ ya fẹfẹ nu mwẹ, rhunmwuda ovbi ọmwa mẹ khin. Ne u rẹn dẹ ya tie ẹbọ ni yeye, uhunmwu wẹ ọ khian tobọ uhunmwu wẹ. Uhunmwu wẹ khian rrie owẹ, ah, Enogie. U gha rre ọkpẹn zẹ, u ya so ma miẹn amẹ wọn. Erriọ ọ khian ye nuẹn Enogie. Wa ghi tọn mwẹ mwẹ ne ọ do fi ma mẹ, mẹ ne ọ ga. Ọ fi tama na rẹn ta rẹn vbe igbinna muẹn, mẹ ne ọ ga wẹ do fi tama, Enogie. Atọwọ, unu ne u ya ta ni vbe uhunmwu ọ khian tobọ uhunmwu wẹ ni, atọwọ ọ la unu ni rre Enogie. Atọwọ ọ khian la unu ni rre. Unu ne u rẹn dẹ ya ta ni wẹ, uhunmwu ọ khian tobọ uhunmwu wẹ, atọwọ khian la unu ni rre. I ye ẹtin ẹgbẹ mwẹ ya fẹfẹ ya ta wa atọwọ khian la unu ni rre Enogie. Wa ẹghẹ Enogie ne ọ wa o. I ọ du wẹ vbe egbe. Gbe, ọ mianmian ọghẹrhẹ ni egbe. Enogie ọ kakabọ wa du wẹ vbe egbe. Vbe imẹ yo ya ghe video ọkpa ne uwẹ ru ne u na tie ẹbọ ne egbe uẹ ghẹ Pa Eddie Murphy. You insulted him as if he is a day, ọ ye na, wa eva kue a iviẹn eva sef, iviẹn eva ọkpa vbe ye ediọn ọkpa vbe uwu iviẹn eva. You insulted the Pa Eddie Murphy as if he's your younger brother. U na mu ogun gbun uwẹ Enogie. Enogie te ọ i du wẹ nian, Enogie. Avbe ọnrẹn vbe ma di wẹ obẹlẹ ne uwẹ zẹ mẹ lele dee. Enogie, uhunmwu ọ gha to gbun uwẹ Enogie. I'm coming from you. I'm coming for you. I'm going to use a month wa nọ mẹ yi winna ne u du wẹ for you to make that statement. Look at this jobless human being. Rhunmwuda wẹ ne irẹn ko a ru wan ghe wẹ atrocity ne u commit, ne u na ya ta lo ghe yi mẹ gbe, u na miẹn eke la. U na miẹn eke la la mẹ gbe, u na ya to ghe yi mẹ gbe Enogie. Aro khian gban ne uwẹ. Wọn, aro khian gban nọ. For you to use that statement for me, wẹ do a itan ne ọ ma gba ma mẹ ne ovbi Ẹdo. Wẹ ne ovbi Ẹdo biẹ ne eghọn, abi wẹ ne eghọn biẹ ne ovbi Ẹdo? Wẹ na do a zẹ itan dan ma mẹ. Te u gha fian wu. U wu na do, u wu ọghe ne ọ ma o, but emwi ne u rhie obọ ẹre ọ gha gbuẹ. Wa vbe ghe Enogie ko mwẹ. Enogie ọ da ruẹ vbe egbe vberriọ. Ẹn? Ọ da ruẹ vbe egbe Enogie. Okay, a khian, a sẹ na da nẹ o, Enogie ziengbe, a sẹ na da nẹ, worry ziengbe. Na da wa ye na, na da ye. I wan ghe ruẹ, I na wẹ ne irẹn ko wan, after I defend egbe mwẹ nẹ, refund igho ruẹ guẹ nẹ, emwa te imẹ vbe ruẹ wa fo. Normally, emwa ne u ya gu guan social media ni, ọ ma kan mwẹ, but I keghi ghian, iye ọmọ nọ ya vbe, ya come across a video wẹ gbẹn sẹ, ọ da mwẹ vbe egbe ye ẹko wa zigẹ quit. Rhunmwuda emwa ne uwẹ ya tie ẹbọ na ni, te iran ru yan gban, iye emọ for that matter. Wẹ ne mwẹ investment, wẹ ne ọ ma sẹ ọkpa, uwẹ na fian wẹ yi ru yi. Look at your life. You have nothing to show up with. Vbe ọ gberra vbe enu re? Vbe ọ gberra vbe enu re? Now you have the audacity to do a voice recording. Wẹ uhunmwu ne uwẹ ya diẹn mẹ, ọ khian to gbe uwẹ. Uhunmwu wẹ ni ọ khian to gbe uhunmwu wẹ. Uhunmwu wẹ ọ khian to gbe uhunmwu wẹ. Enogie, just be ready. Wọn, just be ready. Mẹ vbe wẹ mwẹ personal issue o. Wọn, mẹ vbe wẹ mwẹ personal issue, but just be ready. It's not a threat, it's a promise. Just be ready. Okay. Erriọ gele ye, wẹ wẹ a ma tama ọrria vbe otọ rria vbo, ọ wẹ te irẹn dọlọ yi. Okay, rhunmwuda uwẹ mẹ dẹ miẹn ọmwa ne ọ ye ẹdẹ tie uwẹ nian wẹ Enogie, ikhuo ne uwẹ mu rre ovbiẹ na, u ma respect iran rhunmwuda iran.